Efirde Zaman dekabrniñ on sekizi, Qırım işğaliniñ 1390-ıncı künü studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Ondan 20 biñ rublege qadar para cezaları. Qırımnıñ çeşit köşelerinde işğalci mahkemeleri qırımtatarlarğa nisbeten qararlar çıqarmağa devam ete. Sebebi qırımtatarlarnıñ bir kişilik narazılıqları oldı. Olarnı kütleviy tedbirlerni keçirüv qaidelerini bozğanında qabaatlı olaraq tanıylar. İşğalciler narazılıqlar Qırımnıñ farqlı köşelerinde aynı vaqıtta keçirilgeni içün bunı büyük bir aktsiya dep tanıy. Mahkemelerde mabüslerni cemaat qorçalayıcıları temsil ete. Umumen kün devamında 80-den ziyade mahkeme oturışları olıp keçecek. Ну, напугать людей. В один день столько судов, чтобы люди не могли собираться. Ну, эльхамдулилля, люди вот пришли поддержать. Людей на сегодняшний день, которые вышли, чтобы показать свое недовольство, да, законное свое право, да, на одиночные пикеты, их сегодня вот судят, да, по всему Крыму. Запугать, да, хотят народ, джемат, чтобы человек вообще вот, чтобы они творили то, что хотят, алейкум салям, и никто даже слова, да, против этого не выступал и не говорил. Защитник ходатайствовал о том, чтобы были привлечены свидетели по этому делу. Но судья нам тоже в этом отказала. Суд дал мне слово. Я, естественно, выразил свою позицию по поводу происходящих. Суд, выслушав меня, вынес решение по моему делу, а именно 15 тысяч рублей. Одиночный пикет законами не запрещены, но они говорят о том, что этот пикет был не одиночным, а объединял какой-то там, ну, митинг. Хотят приравнять мой одиночный пикет к кому-то там еще где-то там проведенный митинг. Между заседаниями было в расписании по 15 минут, что говорит о том, что решения были готовы заранее, они были шаблонными. Поэтому то, есть, то, что собрался здесь народ, то, что такое количество гражданских защитников появилось у нас, говорит о том, что мы уже победили, мы уже выиграли этот суд. И для того, чтобы защищать свой народ, не нужно никакого юридического образования, не нужно никаких сверхъестественных способностей, нужно просто переживать за будущее своего народа, бороться, поддерживать друг друга и всегда находиться рядом с теми, кто оказался в трудную минуту. Er bir mahkeme ögünde mahkemege celp etilgen qırımtatarlarına qol tutmaq içün onlarnen insan toplaştı. Episini mahkeme salonına kirgizmeyler. Tek bir qaç insan kirip ola. Mabüslerge destek köstermek içün mahkemeler ögünde dualar ötkerildi. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. İşğalciler mahkemesi onlarnen insanğa endi para cezalarını belgiledi. Olarnı ödemek içün mahkemeler ögünde toplaşqan insanlar para toplav aktsiyasını başlattılar. Qırım aq qorçalayıcıları emin ki, işğalciler böyle areketler yapıp insanlarnı qorquzacaq ve uquqiy yardımdan marum etecek ola. Полиция и суды утверждают, что люди злоупотребляют своим правом выразить позицию. Я же убежден, что сегодня власть злоупотребляет своим правом, и не правом, а обманчивым, скажем так, правом считать, не давать права людям высказывать свое мнение, думать иначе, чем того хочет власть и так далее. Поэтому, конечно же, нельзя оставаться, несмотря на все внутренние разногласия, какие-то внутренние отношения, оставаться в стороне, необходимо приходить, поддерживать друг друга. Oktâbrniñ 14-inde aman-aman bütün Qırımda bir kişilik narazılıqlar ötkerilgen edi. Bunıñ sebebi oktâbrniñ 11-inde 6 qırımtatarınıñ evinde keçirilgen tintüvler olğan edi. Neticede Timur İbragimov, Marlen Suleyman Asanov, Memet Bilâlov, Seyran Saliyev, Server Zekiryayev ve Ernest Ametov terrorizmde qabaatlanıp tutuldılar. Raatlıq künleri ise yüzden ziyade qırımtatarı yolğa "Qırımtatarlar terrorist degil, qırımtatarlarğa qarşı repressiyalar toqtatılsın" yazuvlı şiarlarnen çıqqan edi. Qırımda keçirilgen kütleviy mahkemelerini Ahtem Çiygoz izaatladı. O, ATR telekanalınıñ efirinde dedi ki, işğalciler qırımtatarlarğa qarşı repressiyalarnen bağlı dava statistikasını yükseltmek içün böyle areketler yapa. Конец года. Я точно знаю, я там сидел, что где-то после 15 декабря начинается лихорадка, СИЗО полно прокуроров, следователей по разным делам, и в том числе уголовным делам, когда пытаются до конца года подбить, сделать какие-то підсумки. Aqmescitniñ işğalci mahkemesinde Ali Asanov ve Mustafa Degermencini fevralniñ 26 davası çerçivesinde sorğudan keçirdiler. Ali Asanov tahqiqatçılar onı gizli-gizli çıqarıp, çıqarıp müftinen körüşmege, körüştirmege istegenler, Kremlge boysunğan Emirali Ablayev ile. Müfti Ahtem Çiygozğa qarşı izaat bermege teklif etken. Ali Асанов в своих показаниях сказал, что следственные комитеты их вывозили. Он встречался с муфтием Эмирали Аблаевым, который просил его признать вину, сказать, что им руководил Меджлис, непосредственно Ахтем Чийгоз, сказал, что он не может говорить то, что он не делал, тем более он Ахтем Чийгоза вообще лично не знаком и никакой связи у него не было на тот момент. Мустафа Дегерменджи, был у него один бытовой конфликт на почве личной неприязни. Органы предварительного следствия его задержали. Ему сказали, что якобы был этот человек по фамилии Ивкин. Но, однако, этого Ивкина он никогда не видел, очные ставки с ним не проводились. В Верховном суде его также не было, и здесь его не было, поэтому он не знает даже, как он выглядит. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi jurnalist Nikolay Semenanıñ ükmüni yımşattı. Evelsi oña 2,5 yıl devamında cemaat faaliyetinen oğraşmağa yasaq olsa, endi 2 yıl devamında oğraşmağa yasaqtır. Sentâbrniñ 22-sinde Aqmescit şeeriniñ Jeleznodarojnıy rayon mahkemesi Qırım jurnalistine 2,5 yıl şartlı apis cezasını berip, açıq cemaat faaliyetinen oğraşmasını yasaq etti. Nikolay Semena buña itiraz bildirdi. İşğalciler Semenağa qarşı davanı yazğan maqalesi sebebinden açqan edi. Olarnıñ aytqanına köre, maqalede Rusiyeniñ topraq bütünligini bozacaq çağıruvlar bar. Semena ise öz qabaatını tanımadı, o, metinlerinde öz fikirini serbest bildirmek aqqından qullanğanını ayttı. Если Россия все же считает себя европейской страной, если она считает, что ее законодательство должно быть в порядке, если она считает, что участие в Европарламенте накладывает на нее какие-то обязательства, в том числе относительно преследования и относительно объема прав граждан на свободу слова, значит, на свободу мнений и так дальше, так судебная система должна бы считаться с таким документом, как резолюция Европарламента. Но, как видим, этого не случилось. Qırım parlamentiniñ sabıq 75 deputatı qıdıruvğa ilân etildi. Olarnı devlet hainliginde qabaatlaylar. Bu aqta Qırım prokuraturası bildire. Taqiqatçılar deputatlarnı 2014 senesi Qırım işğaline destek köstergeninde qabaatlay. Sabıq deputatlarnı 15 yılğa qadar azatlıqtan marum ete bileler. 58 обвинувальних актів скеровано до суду відносно колишніх депутатів Верховної Ради, 11 відносно депутатів Севастопольської міської ради і 2 обвинувальних акти відносно колишніх працівників прокуратури. Сьогодні колишнім 5 депутатам було повідомлено про підозру. Державна зрада. Якщо вони тричі не з'являться до прокуратури, вони будуть також оголошені у розшук. Mustafa Cemilev Qırım işğalini Putinniñ aqquş yırı dep aydınlattı. Bunı qırımtatarlarnıñ lideri Zik telekanalınıñ efirinde ayttı. Mustafa Cemilevniñ fikirince, şimdi Rusiye yarımadağa pek az yardım ete. 3 yıl evelsi keçirilgen qanunsız referendumda Qırım sakinleriniñ ancaq 32 faizi iştirak etti, dedi. İşğalge qol tutqanlar bile şimdi fikirlerini deñiştirdi. Qırımtatarlarnıñ lideri yaqında Rusiyeniñ soñu kelecek dep tüşüne. Mustafa Cemilev işğal etilgen yarımadada olğan qırımtatarlarnı Qırımnı terk etmemege çağıra. Никакой враг России не мог бы нанести экономике, престижу России столько вреда, сколько нанес Путин своей оккупацией Крыма и войной против Украины. Это уже все поняли там, в России, но обратный ход они не дают. Вот в одной чеченской песне есть такие слова. Ошибаются все. Только настоящий мужчина может сказать, я был неправ. Но в Кремле таких мужчин нет. Они будут до последнего держаться за это краденое. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. Daima ATR ile oluñız. Körüşkence.